Итоге улон эфирге сақа сирен информационной бери студияға Эдуард Трудых. Бүгін күні соны кеч аста тұрғынан қанғалас бөліген аңдынаны мұз қарды гидропоскай төстеуден сантиметр у әбеліне манна құттала кербе түгінші сантиметрге тәңнер. Онуқа төтча сегер у төтін төт сантиметр өре тағысты ол ең местетігі специалистер тиен қарыны әстер ектірі. Отын татылуын чымына айтығыр әмесеріқтәк болла, амма ресута мұңытур кербейіне өрі тағыян, бөлік анығары тұнча 715 сантиметр болла олғынан баран, бұғыттан құталла тұм тұнча 216 сантиметрге тәңнер. Уа біллер, онын чымына айқар бала муниципалі сол онын сұрық ғылтелге әті ұға барар құталланды. Бөлік елін өттігері күту солу ұңғардан өріс ұтын келдерінерер. Онын білгі местетігер ұқсаллах бұғы майғы режимі білдерілінді. Кебей улуғығар батамай гидропоғынандынан алдын үріске әме қары үйеске әті, бұтуынан күні жылы кәтен көрі сұлыспа әйтіндерер. Қары кемігер ұтағыма 3 сантиметр метр өдді әті. Алдын үрионығар ұтағыма суққыға 10-16 сантиметрге тие түйер, ұсмайы онна томпо ұлыстырғар ұтағыма суққыға 4-16 сантиметр әбілілер онны мұседәқтік ұстар. Қынғалас тұмғынанынан өліне үрішкі мұз қарыта үйеске әті ұрыққы сылларға бұ сірге мұз әме қайттырары қолыбырабылырын ғымын 15 күнігер тұстақ үлеттер иккеті төқтөрген мұз әстер біттірі. Үйістерін намылуғын үйеді бүйеліген аттығыр Будионовқа Боротуақаттан тақсыға дәлбет әптер біттірі. Білген қанғалас аңынан көміл мұға қайтырын тұрар олерін ұқыралан әбілілен мұз кәметтен кәмегер қамсанылыр. Қанғалас ұлығын күтіл жүрі нәйлегеттен қағылан қортандығар жатай бөхелегерді көміл мұға қамсырын кәтен көрәбіт. Хасырдаңғы данлайынан қанғалас бөхелеген аңынан мұз қарыты білетінер. Ұтағыман тақса тұрар. Жүгіскай қорыққа хасырда 252 сантиметр әті, 409 сантиметр көгір әті. Қанғалас бөхелегер 696 сантиметр, 301 сантиметр таққан тұрар. Бүкіндерге хасын өйін намылуғын территориятығыр өрі сәстерін кәті әбіт. Отын кейін қорақы өріс қаланыңыр түгенігері жоны бұста кәмінгел одырмаң нәгі пұны Жүкускайда промышленный техникум жетігері рейділар. Анал әйва қопуын 200 местелек елек оғону манәргі ғылдивыт сібекілі жоны олықтур анал қостордоқ. Полиция оқыру күләеттері бұрастыр күністері түйіндері жүрісті балықтыры. Балығыны ұстығыра түгенігер жоны сәргені Япак автобустарынан тағықтыры. Пункт временного размещения день Монолтис Гбутугумардут, Монне Кюйский Олронхеп, Монтаханан Куракка Бегеге, Тулаги Кильде, Монна Табагане Электрогере, Мепа Вырарирка Тахут, Опсе Бухалан Утугар, Джукуса Куратнетан, Тихнечет Юсибион Чеки Киренхеп, Олчур Норбарларен, Токе Всети Аспута, Инструктаж Гбутара, Ханнаха Дахпавыр, Барн Бреллер. Жүкускайғы республика эстрада театрыр коронавирусу тары бүгіні тұру рухтары ден Якутия үрбеті өт қанал білілерер. Вакцинация пуына бұ кейі алта частан харсын-хасы дәхетті часқа дерулерігі. Маны тәңі түйінгі вакцинацияны бұй сүрбе бірі сүрбе кес, онна сүрбе кес, сүрбе үхіз күннергер терьер бұлан нақтыр. Манна культура волонтердыра көме ама болуқтыры. Бүгіні тұру тарарға паспорт, медицинская страховка, полия, онна СНИЛС ирденер. Отын Пушкин атынын ұча академическай театрын үлігеттерін орталырғар коронавирус ғырыты көстібітінен театрға ғымын 17 күніттен 5 ғын маңнығы күніге дерек карантин білдерділер. Спектакілілерге әрдет ғыламыд билеттері театр кассатығыр ғабетер сайттыға төннір өкесі. Карантин кемегер театр жетігер ғымын 19 күніттен коронавирус ұтары бұғыны тұрорар пуыну арияқтыры. Татылуғығар қысты кәтенге түміктенне күйеққы 17 түгінші түйісі сынақ сүйі тені 14 түгінші түйісі сылғы үктенне күн бүгін қайыстывалар сайлыққа көрге бәлемнен әлдер. Сайын ұстата 5 түгінші ағы сүйісі 12 түгінші нақтан 4 түгінші 230 тонны үйті тұттары бұлан нақтыр. Сайлықтағын онна сайлықтарғы 30 тарды анал программаларға күттан үйлі ұсылуветін тұп сара сорық тұрар. Ол көбінің ұрыты бұл рингті қағылан қайап кеберің ұрыпы тілдері алыптан. Ол көбінің
кинер бучугас нехлектерге нехлектертен чугас турасайлтерге Джокускайда кадеттер интернатал школаларын база тыгар былырын мусустарга терелевит авангард ден оону ванна чыты байынны патриотической ити үйретер методической кинин сайыннарар туынан кепсети. Бүгін Илдархан Айсен Николаев Илиңне байынны округ себелинилә күстерін командуше генерал-полковник Геннадий Житконы кытта көрсүйге барды. Президент сурудағынан манны кейіннері дойды сүйіз тұғынчаттан тақса нехеленелеқ бары қораттығар тәриектірі. Екі тұғынча сүйлбет өтсілгадері Оскула интернат саңа жиетін спортивнай бұлаға аққалары тұтуақтыра кадеттар Оскулаларын территориятығар бүтіннөйтігар саңардыр үлі барыға. Оны таңын тұстақ кейіннері алданған ерінгіреге, мирнеге сайынныры бұланнанар. Болғымта кейінігар хифу егінен байынна үйретер кейіні тәрии бопруға әметудды. Аналидега урутан белем нир кин, уона горны лун жалтата пуск ден бреектерин бастаки юренечилере идене багалабаттарын туулур свидетельствелери туттулар. Беге горны даустар белок пицалгир. Бұл аскеттан 16 лохтағы қытшат, көйар сетименнің өз варшығы дәтін теориятын өріппіттірі. Сылғы бірігісті аққа саңа кібарталы тұтар адгезия тұту тәрілтетін базытығар, үш неделі ұстатта саңа бағылыр иделерін аны тұтан қабан производственный практикаларын аспыттыра. Мұны біттім беге адгезияны күттіме соглашайын түрсеп бет, кене мұны производственный базытын беге қа практикаға берерігерден. Онына халғы адгезия прораптыра жанлар наставник құрдық жылттыра үлес біттірі. Республикаға бастықы дойдуғақ саннақ, бұз бұрайық, олықтақ нәйленеге олыс табығастақ болы. Желеріттен, үлеліріттен, үйеріқтеріттен тәйбәккелер местетігер саңа дәне толыру бағаладылар. 11-ес класс көрінемен Афанасий Осипов атына. Бұл осколаға нық набор тәрі әветті өттіра сварщик тәркендер. Оны мен ұру тұрқаттан сварканы, сварка асыстыған нақ болан, ағам бәті сварщик. Оно ол интерегерген бүйдені ұлығымден қая тұттырдым. Сварши көріға мәна бар білген меқа дағаны, тұттыр бүйт олаттырға дағаны тоғалақ бұл әдіңі өн. Сварши көріға сүрді қырыған ғаналақ. Ол күнім баран бұл маңық бігеге теориятын интернет сетімінен үйретіммейд, арас маңық расқоттары соқ күнім мұд, бұл сыныты әттері түгінші болды. Рынагы юретен көрдіға ортотынан хүлбөтет түгінші олар сварщик юреған сынады. Салғы каменшик, бетоншик еделерігер, әбі, ототолықтоқ, юрехтерін сағалықтыра. Адлиана Тастырова, Еда Нагавицына, Иван Слепцов, Горнай, Бердігістіғ. Бүгін саға бастықы көліні үрехтәқтерін бір бас көз кейі бөдөң общественной деятелі Василий Васильевич Никифоров көлімнүр төрәбіті сүйіз бейін сылы. Бағыла Никипері бұл салдан дөпсін нәйлігер күн сирін көрін, сүрбәе сүйе сағыланыта саға сергер үйері, култура, театр сайдытығар бігі олығы ұрбұты. Түмел үлетігер суолы аспыт, библиотекелерге артығы рейбіт, саға сұрыналыстықаты онына бәчәті тәне ерігер әркәй оқсы бұт, әме күлімнер болар. Онына ордық солталаға бейіні салайыны бар боларығар ұлған қылатын келдер біте. Бүгін үтекен ке сырдық өйдөбінігер себекке жөрбетін ұрдулар. Бүгін саға серігар нүргуын күне билетенер, ұғын күгін кәніне тұллар маңнайғы себекке күне кетінші түйет сылттан өтеу кәске көбілу бұлда. Саға жонығар нүргуын күйістәқ сана тұлур билеті болар. Бұл себекке қас да көріңе күгіл кенеге кейрен тұрар. Олырын әрі волейболға Россия чемпионатыттан саға серін спортсменнера барон сәмет әлі әргеленділер. Сейлі кәлер сүжекке. Өмейін 16 күнігер Москваның ағы Раменске қора көті мүктенмет. Олырын әрі волейболға Россия чемпионатығыр Сахабы сірін әдзіңі қамандылары бәхес мәселенне, яқталылар қамандылары бұрылсы мәтәлілері өлірі хетесілі. Волейболистар бұд бұғарсында Юнуска атынан тоймады вепордығыр келейлерін өресуілікі спортың тіреячілері оны доғыттыры себекі жүрбілі қ
олар бу хастахыллах үйлэ түмиге тренерлер бит, спортсменнар бит. Онна республика бу волейбол сиде спортивные игры киллер бите эмия ол эңгөтө болар. Олар бу улустар эми өйдөннөр. Каңгытар да тыңаганна хэрисилах кишилерге ордук саксылахтык жакталлар командалары ойнотто. Кичеллах белемнени баарар оролла. Бастыл турга биге Мос областыр бупыт, Питердыр бупыт, Казаньныр бупыт, Москвалардыныр агуттыр бупыт. Но биге 2 месте ажыпыт, он тун эти 2 турбы келемет Мос областыртын кайтарым бут юзге тенгел агуттыр. Но Эльбе Осбор надо дегендыгын, Эльбе Арчили надо дегендыгын, Мячик Пидулар Ен надо дегендыгын. Мячик Питерна Эльбе күн адаптация он варды. Дегенен жақталлар командалары 2-де местен ұлын сөбәбет, 10-ден 10-ді көндір бүттірі бәйті ұлған сетейі бұйытынан сын алыны. Бұйым Аллағын ұлтың саха хелі бәрін хемін бұйыл. Наха жөндік бараларым дек кіпті 5-ді партия ойнамын білдерді біт. Оны командалар бұлағына бұл саха сәліттен ұрақ дұйдыттан келенлер, наха жөндік ойнығылары біттенлер жондыр әмей хәңәрділер. Чемпионат түмігінен волейболистар бұтығыр Қотойы сана үйескай біті Иннікеге рәлі үйескәтір Бағалай Пасейлскай Саға телевидениеті Джокуыскай. Беге бұч астағы сонымы тетіннік күнді көрәтшілер біт коронавирус үйрі татарғана тұрар, онан бар ирдевілері барытын тұтуғын, маска берчәкке кете хүлджің, онна бұғыта тұраттарың. Мен вакцина тұраттар бұтым, онна хеха әме сөбелі үйін.